Zaj no mas kuj yog ib zaj qub qub heev, twb dhau li ob peb tiam pog yawg los lawm, muaj ntsis yuav zoo nkaus li yog ib zaj dab neeg lawm xwb. Tab sis nej ua tib zoo mloog thaum pib no mus kom txog rau thaum xaus, es nej mam li coj mus xav thiab seb puas yog tseeb los tsis tseeb no na. Ntev ntev lawm ces tsis paub npe ces tsis pom qab yuav muab lub npe twg coj los mus tso rau es kuv cia li tham li no xwb. Nej ua tib zoo mloog nej thiaj li yuav nkag siab na. Nyob rau ib lub nyuag zos ces txawm muaj ib tug tub hluas, nws mus tham ib tug hluas nkauj nyob rau ib lub zos kev deb mus li 3 rau 4 xuab moos kev no na. Ces thaum nws mus tham tus hluas nkauj ib ob zaug ua ntej ntawd nws twb mus tuaj ntawm phab ntsa tsev xauj mus rau sab hauv. Thaum lub sij hawm uas lawv tsev neeg tseem tab tom noj hmo zom zaws, ces nws twb pom hais tias tus hluas nkauj zoo li cas lawm. Tab sis tus hluas nkauj tseem tsis tau pom hais tias nws zoo li cas. Mas lawv cov laus txoj kev ua nkauj ua nraug yav thaud mas tus hluas nkauj yeej tsis yog xub xub pom tus hluas nraug li os. Tus hluas nraug yuav tsum xub xub mus pom tus hluas nkauj. Nyob li hais tias mus soj ntawm lub tej tog vaj tog tsev, xauj ntawm qhov nruab mus rau sab hauv. Thaum tus hluas nkauj tab tom ua hmo noj es mus mus los los rau tom ub tom no, ces nws twb pom hais tias tus hluas nkauj zoo li cas lawm. Ces ib ntsis tus hluas nkauj noj hmo tag tus hluas nkauj mus pw ces nws mam li mus nyob ntawm qhov tsev ntawm phab ntsa tham tus hluas nkauj. Ces tus hluas nkauj ntawd yeej tsis paub hais tias tus hluas nraug ntawd ne yog leej twg li, nyob qhov twg tuaj li os. Luag tuaj hais lus rau yus ces yus teb luag xwb ces mam li sib nug sib tham. Sib tham li ib ob lub as thiv tej ntawd kom swm ncauj swm lus lauj, paub hais tias tus neeg ntawd tej zaum yuav yog ib tug neeg zoo thiab no ces, thaum tus hluas nkauj paub hais tias tus hluas nraug ntawd nyiam nws thiab nws los kuj nyiam tus hluas nraug ntawd lawm, ces yog tus hluas nraug nug hais tias kom tawm tuaj nrog tus hluas nraug nyob sab nraud ces thaum ntawd tus hluas nkauj mam li kam tawm mus nrog tus hluas nraug nyob sab nraum zoov thiab. Tsis tas li ntawd xwb, nkawd mam li ho sib teem caij mus sib ntsib rau puag tim tej kev mus liaj mus teb lauj, puag tim tej yam kev yam ncua. Ces nkawd mam li sib pom hais tias koj zoo li cas kuv zoo li cas xwb. Ho yog tsis ua li ntawd ces tus hluas nkauj yeej tsis pom tus hluas nraug zoo li cas li ntag na. Ces tus hluas nraug twb mus tham nws tus hluas nkauj ntawd tau ob peb zaug lawm, tab sis nyob deb deb mus ces nws twb tsis tshua tau luag thiab. Ob peb hnub tej ntawd ces nws mam li mus ib zaug xwb. Ces muaj ib hnub nws yuav rov qab mus tham nws tus hluas nkauj tab sis mas nws tsis tshua tau luag. Ces nws txawm mus yaum nws ib tug npawg yau uas nws khub es nkawd mus tham nws tus hluas nkauj no na. Hnub ntawd ces nkawd thiaj li mus txog puag nraum tus hluas nkauj lawv lub zos. Txog kiag nraum Hmoob ib daim teb qub li no ces muaj ib lub nyuag pob zeb nyob kiag pem qaum kev, lub pob zeb txij ntua hauv siab no, txaus li ob leeg zaum rau saud. Ces ntsia ntsoov no rau puag tid ces yog tus hluas nkauj lawv lub zos lawm xwb, yeej hnov qaib npua quaj ntsuag qees ho neeg sib tham qw zom zaws ntshoo nrooj puag tim zos. Thaum ntawd ces lub hnub dav ncuv puag tim npoo roob ho kab tua nas quaj zom zaws, kuj tsis tau yog hais tias tsaus tsaus ntuj kiag thiab. Ces nkawd txawm xav hais tias, Ab, wb nyob ntawm no tos ib nyuag chim es kom hluas nkauj noj hmo tag tso, tsaus ntuj lawm es hluas nkauj mus pw lawm no ces wb mam li mus khob phab ntsa mam li mus tsa hluas nkauj sawv los wb mam li tham. Ces nkawd txawm sib tham li ntawd ces nkawd txawm zaum saum lub nyuag pob zeb ntawm qaum kev ntawd tos no na. Nkawd txawm nyob ntawd sib tham ib nyuag pliag ua cas txawm hnov zoo nkaus li leej twg sib tham nrov luj loos puag nram kev tuaj no lauj. Tham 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 tuaj tshwm plaws ua cas ub yog ob tug Hmoob zoo nraug ntxiag thiab, txib ib leeg ib rab riam thiab ntag lauj. Ces tuaj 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 txog ntua ntawm nkawd ces txawm tias, Ub, ob tug npawg, neb tuaj mus dab tsi thiab ua cas neb ho los nyob ntawm neb? Ces ob tug kwv tij kwv npawg ntawd thiaj li tias, Ub, wb yuav mus tham hluas nkauj puag tim lawv zos tid os, tab sis mas tsis tau tsaus ntuj ces wb nyob no tos ib nyuag chim kom tsaus ntuj tso wb mam li mus xwb. Es ua li ne neb ho mus dab tsi los? Ces ob tug ntawd thiaj li teb hais tias, Ub, wb ces wb tab tom yuav mus yuav poj niam tim lawv zos tid thiab tiag. Yog li no peb kuj ua ke mus. Ces ob tug kwv tij kwv npawg ntawd thiaj li hais tias, Ub, tsis tau tsaus ntuj ces neb mus ua ntej, ib pliag no wb mam tuaj. Ces ob tug uas nyuam qhuav tuaj ntawd thiaj li hais tias, Ub, yog neb tseem yuav nyob ntawm no tos ib ntsis thiab ces has tsis kaj ntug lawm a. Yog hais tias neb tsis nrog wb mus no ces wb mus ua ntej los. Ces nkawd txawm nyob ntawd saib saib ob tug ntawd mus mas yeej txib ib leeg ib rab riam ntawm ib sab mas lub hnab riam yeej txaij ua thib zis li ntag. Taug taug kev no mus rau puag tom ub ces nkawd txawm xav zoj hais tias, Ab, ua cas ob niag ntawd ho yuav hais tias yog wb tseem nyob ntawm no tos ntev thiab ces ib ntsis kaj ntug lawm thiab no yog ua cas tiag ne? Ces nkawd txawm saib ntsoov mus rau ob tug uas taug kev mus rau puag tom ntug teb tod. Ces mus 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 yuav ploj tom daim teb tod ces ua cas tus ua ntej txawm mus de kiag ib daim nplooj ntawm qaum kev, nto kiag tau qaub ncaug rau daim nplooj ntawd ces muab tib lo rau saum nws taub hau. Ua cas tus ua ntej ntawd cia li ploj ntshis tam sim ntawd lawm lauj. Ces nkawd saib saib ub, ua cas txawv tag npaum li ne, cas ploj ib tug lawm. Ces tus lawv qab mus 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 txog ntua ntawd, tib de ib daim nplooj ntawm qaum kev ntawd, nto kiag ib tawb qaub ncaug muab tso kiag saum nws taub hau. Ua cas tus ntawd cia li ploj kiag li lawm thiab. Ces nkawd saib saib, nkawd ib leeg txawm hais rau ib leeg tias, Ub npawg, koj puas pom li kuv pom thiab? Ua cas ob neeg ntawd es cia li mus de nplooj tso rau saum nkawd taub hau es cia li ploj li ntawd lawm ne? Ub, ntshe nkawd tsis yog neeg pob. Wb sim mus saib seb nkawd de tsob nplooj twg ne. Ces ob tug kwv tij kwv npawg ntawd nkawd thiaj li mus nrawm nroos txog ntua rau tom tsob nroj uas ob tug nyuag puag ta muab de na. Saib kiag ntawm qaum kev ntawd ua cas tsis pom muaj nroj dab tsi txawv ho pom ib tsob nroj qab nplooj ntsuab ntsuab ho qaum nplooj ci ci dawb dawb, zoo ib yam nkaus li tsob nroj qaim hli ntag. Ces nkawd txawm xav zoj tias, Ub, ntshe yog tsob no pob, tsob uas puag ta ob niag muab de na. Ces tus npawg hlob txawm de kiag ib dag nplooj tib nto ib qho nyuag qaub ncaug rau muab tib lo rau saum nws taub hau, ces nws ploj ntshis ntawd lawm lauj. Ces ub, tus npawg yau tig xam ncig lees tsis pom, ces tus npawg yau tias, Ub, npawg hlob, koj rau twg lawm? Kuv tsis pom koj li. Ces tus npawg hlob tias, Kuv twb nyob no ne. Thaum ntawd ces tus npawg yau thiaj li mam de kiag ib daig coj los nti ib qho nyuag qaub ncaug tib lo rau saum taub hau, ces nws ploj ntshis thiab lauj. Thaum ntawd ces nkawd rov qab sib pom lawm. Nkawd thiaj li xav zoj hais tias, Wb sim ceev ceev mus caum seb ob tug nyuag ntawd yog leej twg thiab nkawd yuav mus dab tsi tiag ne. Ces thaum ntawd ces nkawd mus nrawm nroos mus caum ntag na. Nkawd caum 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 mus txog ntua ces ua cas ob tug ntawd tsis yog ob tug neeg puag ta uas nkawd pom es txib ib leeg ib rab riam lawm lauj. Saib ua cas mus ob tug nyuag khoov nkoos ho mus ob tug nyuag caws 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 no, ob lub pob ntseg tsav tsav li pob ntseg aub ho taub hau hlws hlws, tuaj ob tug ko tw li ko tw mab thiab lauj. Ces ub, ua cas txawv tag npaum li, twb tsis pom muaj neeg tuaj mus dhau ntu kev no li mas yuav tsum yog ob niag ntawd lawm xwb ntag na. Wb sim maj mam caum qab mus seb nkawd yuav mus ua dab tsi os. Ces thaum ntawd ob tug kwv tij kwv npawg ntawd nkawd thiaj li maj mam soj qab caum mus. Ob niag dab ntawd ces yeej tsis hnov ntxhiab yeej tsis pom nkawd li lawm thiab no. Ces nkawd caum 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 mus txog ntua tom ntug zos. Ces nyob rau pem qaum kev txawm muaj ib tsob tsawb liab uas yog tsawb qus, ntshe yog cov neeg nyob nram zos tuaj muab lub niag ntsis ntov coj mus pub npua lawm, ces muab txiav tau ob peb vog pov rau ntawd. Ua cas ob niag dab ntawd txawm nkag khoov nkoos mus kwv tau ib yav nyuag kav tsawb. Ces nkawd txawm kwv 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 mus txog ntua puag nram zos. Ob tug kwv tij kwv npawg ntawd ces nkawd yeej soj twb ywm mus. Ua cas ob niag dab ntawd cia li kwv yav kav tsawb ntawd mus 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 ploj rau nram tus hluas nkauj lub tsev lauj. Thaum nkawd mus txog ntua ntawm tus hluas nkauj lawv txog tsev ces ua cas txawm sim hnov tus hluas nkauj ntsaj lawg hauv tsev tuaj, ho hnov niam thiab txiv ces quaj hu zom zaws lawm ntag lauj. Nkawd thiaj li mus tuaj kiag ntawm qhov tsev xauj no ua cas tus hluas nkauj ces yeej hu tas zog hais tias kom cia li pab xwb, lawv los nyob pawg lug ntawd lawv yuav coj kom tau nws mus li lawm ntag no ces tus hluas nraug nkawd los xauj kiag ntawm lub qhov tsev ntawd mus rau sab hauv no has ua cas muaj ib tug los zaum kiag saum tus hluas nkauj lub plab ho tus hluas nkauj ces ua nruj nriaj nti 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 ho qhov muag ntsug tag li. Tus leej niam ces yeej puag rawv thiab plhws ntshis xwb ho tus leej txiv ces tsis pom qab yuav ua li cas li lauj. Ua tuj twm rau ub rau no xwb ces thiaj li hais rau ib tug me nyuam yaus hais tias kom cia li ceev ceev mus hu cov kwv tij tuaj seb puas muaj leej twg yuav pab tau li cas no ces ib tug me nyuam thiaj li khiav ceev ceev tawm plaws sab nraum zoov lawm. Thaum ntawd ces tus hluas nraug nkawd thiaj li xauj twb ywm ntawm lub qhov tsev ntawd mus ces ua cas ob niag dab ntawd txawm sib tham hais tias, tib pliag na, yog hais tias tau no ces koj muab nws cev kiag ntawm lub qhov tsev ntawd rau kuv es kuv muab yav niag kav tsawb ntawd cev kiag los rau koj ces koj muab pov rhees rau lawv ces wb coj kiag tus hluas nkauj no mus xwb ntag. Thaum ntawd ib tug tseem zaum rawv saum tus ntxhais lub plab muab tus ntxhais mooj ces tus ntxhais ua nruj nriaj twb yuav tuag qhov muag ntsug lug tag li lauj. Ho ib tug ces cia li los kiag rau pem hauv plag no cia li los mus txhos caug thov tas zog rau pem daim xwm kab no ntag lauj. Nws yeej thov kom daim xwm kab ntawd tso cai tso lus es nws yuav yuav tus ntxhais ntawd ntag no na. Ces saib ces ua cas thov thov daim xwm kab ntawd tias thov lauj, thov tso es koj tso lawv tus ntxhais nrog wb mus, wb yuav coj nws mus yuav ua poj niam ntag. Ces ub, tus hluas nraug ntsia ntsia saum no mus ces nkawd mam li nco dheev hais tias, ub, ob tug nyuag no ces txawm yog ob tug nyuag puag ta hais tias yuav tuaj yuav poj niam no ntag sav. Ces ua cas tam sim ntawd xwb ntshe yog dab vaj dab tsev thiab dab xwm kab tso lus lawm los yog ua cas lauj. Ces ua cas muaj ib tug rub rhe tus hluas nkauj sawv tsees tib thawb tus hluas nkauj dhau plaws rau pem kwj tse pem. Ces muaj ib tug cuam kiag yav kav tsawb pem los nrov poog rau ntawm tag ntawd ces hu yuv niam thiab txiv ces khaws nkaus quaj los quaj plhws los plhws quaj tas siab nrho hlub tas zog li lauj. Ces thaum tus hluas nraug nkawd tshem kiag qhov muag ntawm sab phab ntsa ntawd sawv tsees tig kiag mus saib ob niag dab no, ua cas txawm sis pom kev kaj nrig zoo nkaus li yog yav sawv ntxov lawm. Ces nkawd saib ces ob niag dab mus kev khoov nkoos ho tuav rawv niag hluas nkauj tes mus zoo nkaus li ib tug neeg xiam oob qhab tsis nco tom ntej tom qab tsis feeb meej tes toob li lawm. Ces nkawd mam li xav zoj tias ob niag dab ntawd xyov nkawd puas pom wb thiab. Wb sim mus nrhiav qws muab ob niag dab ntawd phob kom tuag saib ua cas nws yuav heev ua luaj ne. Ces thaum ntawd nkawd thiaj li nrhiav qws zoj zeeg mus txog ntua tom tog tsev muaj ib lub nyuag tsev taws. Lawv tab tom muab ib co nyuag taws txiav tso pawg lug tum ua ke ntawd. Nkawd thiaj li lauj tsuag tsuag tau ib leeg ib yav tog taws luaj nkaus caj npab ntev li ib tshim no. Ces caum kiag qab mus ces ob niag dab ntawd tseem coj coj niag hluas nkauj ntawd mus txog ntua puag pem hauv zos ntag. Ces ob niag dab yeej tsis pom nkawd li lauj. Nkawd cia li mus txog ntua ces xuas qws nphawv nphoov tas zog nrho xwb ces hu yuj, muab ob niag dab ntawd peg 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 ces npaum nkaus li lub teb laus hais tias neeg qaug dab peg lossis thaum dab ntaus neej es neeg tsis pom ntag lauj. Ces thaum ntawd nkawd muab ob niag dab ntawd ntaus ces ntaus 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 ob niag dab tsis pom nkawd li lauj. Ces nkawd muab ob niag dab ntawd ntaus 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 ib ntsis ces ob niag dab ntawd tuag ces nkawd cia li muab cab pov tseg nram qab ke. Ces tus hluas nkauj cia li nyob tib tug niag ruam ruam tsis paub mus qhov twg qhov muag ntsais dub doom ntawd xwb lauj. Nkawd mloog nram zos no ces neeg twb quaj nyiav zom zaws lawm ces nkawd txawm xav zoj tias, Ab, wb puas yuav coj tus ntxhais no rov qab mus rau lawv lawm ne? Ces tus npawg hlob thiaj li tias, Ub, kav liam, lawv yeej paub hais tias lawv tus ntxhais tuag lawm ces puas chawj, wb muab nws coj mus tsev tso, kuv yuav yuav ua poj niam. Ces thaum ntawd ces nkawd thiaj li tsis coj tus hluas nkauj rov qab los mus rau nram lawv zos nram niam thiab txiv lawm. Nkawd thiaj li coj kiag tus hluas nkauj rov qab mus, ces tus hluas nraug coj mus yuav ua poj niam lawm no na. Thaum nkawd coj tus hluas nkauj los txog ntua tom ntug zos tab tom yuav muab coj mus rau tom tsev, ces tus hluas nkauj mam li xeev rov qab los tab sis mas nws twb feeb tsis meej, nws twb nco tsis tau nws lub neej tag los. Ces nkawd nug hais tias, Ua li koj lub npe hu li cas no los nws yeej qhia tsis tau nws lub npe rau nkawd. Nkawd nug hais tias, Koj niam thiab koj txiv hu li cas, nej nyob lub zos twg no los nws twb qhia tsis tau rau nkawd lawm thiab. Nkawd tsuas sib tham zoo nkaus li tej neeg sib ntsib sib pom nyob rau tom tej yam kev yam ncua lawm xwb. Tus hluas nraug thiaj li hais rau nws tus hluas nkauj hais tias, Yog kuv coj koj los yuav ua kuv tus poj niam lawm. Ces thaum ntawd nkawd thiaj li coj tus hluas nkauj los mus txog ntua tom tsev, tab tom khob khob qhov rooj. Ces nkawd mam li nco dheev txog hais tias, Ub, wb yuav tau muab wb ob daim nplooj saum taub hau tshem tso tsam ib ntsis niam thiab txiv nkawd sawv los nkawd tsis pom wb. Ces nkawd txawm muab ob daim nplooj tib tshem ces tib cuam no tig kiag saib rau tom qab, ua cas tsaus ntuj nti. Ces niam thiab txiv mam sawv los qhib qhov rooj ces thiaj tias, Ub, niam thiab txiv, coj nyab los lawm. Ces tus leej txiv thiaj li hais tias, Me tub, ua cas koj yuav coj nyab los ho tsis coj los puag ta thaum yav tseem ntxov mas? Yog coj los tsis tau thaum yav tseem ntxov ces kuv tos kom yuav kaj ntug mam coj los. Tam sim no es twb ib tag hmo dua no lawm, peb twb pw tsawg ib tsig zog sam dab ntub tag li no, zoo nkaus li twb tsis tau hnov qaib qua thawj tsig thiab lauj. Thaum ntawd ces ntshe nyuam qhuav yog 2 moos ib tag hmo dua rau yav yuav 3 moos ntawd xwb no na. Ces tus tub thiaj li tias, Txiv, txhob hais dab tsi ntau ntau es cia li mus txhom qaib los lwm qaib tsuag tsuag tso, muaj dab tsi kuv mam li tham qhia rau neb. Thaum ntawd ces tus leej niam thiaj li mus kiag rau nram qab tsib taug mus ntes kiag tau ib tug lau qaib los, muab nkawd lwm qaib tsuag tsuag tag nrho thiaj li coj kiag tus hluas nkauj mus rau hauv tsev. Ces tus tub thiaj li qhia tag txhua yam uas hnub ntawd nkawd tau mus tau ntsib li cas tau pom li cas, qhia tag rau niam thiab txiv nkawd paub ces twb nyob nyob tau ob peb hnub tom qab no, thiaj li mam muab qaib coj los hu tus nyab ntawd plig los mus ua lawv dab lawv qhua. Ces cia li tsis mus ua tshoob, nkawd cia li los nyob ua neej li ntawd tau ib lub xyoos tom qab rov qab los mus txog rau ib lub tsiab peb caug. Ces tus poj niam ntawd mas nws tseem tshuav ob tug nus na. Xyoo ntawd ces nws tus nus hlob txawm tuaj mus ncig noj peb caug pov pob hais kwv txhiaj txog rau nraum lawv lub zos. Ces tseem tab tom hais kwv txhiaj ntawd ces thaum lub sij hawm ntawd ces tej niam tej txiv tej poj niam uas mus yuav txiv lawm, ces lawv nco nco lawv txoj kev hluas ces lawv txawm tuaj mus ncig saib, sawv ntsia lawv hais kwv txhiaj no los mas. Ces nws txawm saib mus pom ua cas zoo nkaus li tus poj niam ntawd yog nws tus nkauj tus muam li ntag. Tab sis mas nws tus muam twb tuag lawm ua cas tseem muaj ib tug zoo ib yam nkaus li nws tus muam. Nws pov pov pob ib pliag ces nws txawm los tsev lawm ces nws los qhia rau nws niam thiab nws txiv nkawd hais tias, Ob, niam thiab txiv, ua cas kuv mus noj peb caug puag nraum lawv zos nraud es kuv mus pom ib tug poj niam mas zoo ib yam nkaus li peb tus nkauj tus muam li tiag. Niam thiab txiv thiaj li hais tias, Me tub, neeg coob li coob ces yeej yuav muaj tej tug zoo nkaus li nej tus nkauj tus muam thiab los mas. Tab sis nws twb tuag muaj ntxa lawm es nws yuav sawv tau qhov twg los na? Ces niam thiab txiv tsis paub tsis pom qab yuav ntseeg. Ces tag kis tus kwv thiaj li hais tias, Tij laug, yog li no koj sim coj kuv wb mus noj peb caug puag nraum lawv zos wb mus saib sob puas yog peb tus nkauj tus muam. Ces hnub ntawd ob kwv tij thiaj li rov qab mus noj peb caug rau puag nraum lawv zos. Ces tus tij laug mus pov pob hais kwv txhiaj ces ib ntsis ces muaj neeg tuaj ntsauv tuaj saib lawv hais kwv txhiaj coob coob ces tus kwv saib kiag ua cas muaj ib tug poj niam zoo ib yam nkaus li lawv tus nkauj tus muam li ntag. Ces tus kwv thiaj li mus nyob kiag ntawm ib sab saib ze ze, mloog nws lub suab ncauj lo lus tham los yeej yog kiag li lawv tus nkauj tus muam lawm ntag. Hnub ntawd ces nkawd ob kwv tij thiaj li rov qab los txog ntua tsev, thiaj li los qhia rau niam thiab txiv hais tias, Niam thiab txiv, yeej yog peb tus nkauj tus muam tiag tiag. Yog hais tias neb tsis ntseeg no tag kis neb mus saib seb mas. Ces tag kis hnub tom qab ntawd niam thiab txiv thiaj li nrog ob tug tub los yog nrog ob tug nus rov qab mus noj peb caug rau puag nraum lawv zos. Ces tus nus tab tom pov pob hais kwv txhiaj ces sawv daws tuaj ntsauv coob coob, ces ua cas tib pliag ntawd txawm pom ib tug poj niam zoo kiag li lawv tus ntxhais los yog tus nkauj tus muam tuaj sawv kiag ntsia ntsoov tus nus hais kwv txhiaj rau cov hluas nkauj ntawd ntag. Ces ob niam txiv ntsia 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 ces ntsia mus ntsia los ntsia saud ntsia hauv, nyob sab twg tuaj ntsia los yeej yog nkawd tus ntxhais li ntag. Ces nkawd thiaj li mam nug hais tias, Me ntxhais, ua li koj tus txiv yog leej twg, thiab koj nyob qhov twg koj ho tuaj yuav txiv rau hauv lawv lub zos no? Ces tus poj niam ntawd tsis pom qab yuav qhia li cas ces nws thiaj li hais tias, Kuv ib txwm yog cov neeg nyob hauv lub zos no, es kuv yuav txiv nyob rau hauv no. Ob tug niam txiv ntawd thiaj li hais tias, Me ntxhais, peb saib npaum li cas los koj yeej yog wb tus me ntxhais tiag tiag li. Es koj tus txiv ne ho yog leej twg, koj coj wb mus nug nws saib. Ces tus poj niam ntawd thiaj li coj ob tug niam txiv ntawd mus nrog nws tus txiv tham. Ces tus tub los yog tus vauv ntawd thiaj li hais tias, Kuv tus poj niam no kuv yeej yog yuav puag nraum nej lub zos tuaj tiag na. Teeb meem mas yog mus li no rau li no. Ces thiaj li qhia tag txhua yam teeb meem thaum pib los mus txog rau thaum xaus ntawd rau ob tug niam txiv ntawd paub. Ces thaum ntawd ob niam txiv mam li zoo siab mam li quaj thiaj li mam qhia rau tus ntxhais ntawd hais tias, Koj yeej yog wb tus me ntxhais wb yug tiag tiag, tsuas yog dab tsov muab koj coj los lawm es tus vauv ho pab tau koj xwb. Ces thaum ntawd tus vauv ho zoo siab hais tias niam thiab txiv tuaj nrhiav tau lawm. Ces tus vauv thiaj li zoo siab muab ib tug npua loj loj coj los tua hu kwv tij neej tsa tuaj koom kev noj kev haus, thiab sawv daws tuaj mus sib zeem ua neej ua tsav. Txij thaum ntawd los ces thiaj li paub hais tias muaj niam tais yawm txiv. Tom qab no muaj me tub me nyuam ces thiaj li tau coj poj niam me nyuam mus saib niam tais yawm txiv rau puag nraum lawv zos. Es zaj no kuv muab tham los xaus tso tseg li no xwb. Ib tsoom mloog sawv daws, lub sij hawm thaum peb mloog tag lawm, nej mam li coj mus xav. Qhov zoo los peb khaws coj mus siv, qhov tsis zoo muab tso tseg es peb sawv daws mloog ua kev lom zem xwb. Lub sij hawm peb mloog tag lawm, thov kom peb txhua tus ntsib kev noj qab nyob zoo. Peb mam li sib ntsib dua.